Ya, satu nomor tasis ya. Bekombo usahawan Pak ya. Cando mandanga guru diari pane saraso jantuang den disungkui came katonan mule Allah basandi banyak sakijo janji dibuat adi apa paling ka urang lain antahlah mengalah denai dia asisi akan komadi ay denai nan indah abadayo raga malasanda pambatenyo oy adi lai den tau yo nanta sire angko marobioy denere angkato sampai tahu jo bayang dia kato putu usah basile kato kadenai ko elonan bana kamu kokan de adonan labiah bambunya mangkonyo denai atiak sisihkan usah basile kato kadenai ko elonan bana kamu kokan de adonan labiah bambunya mangkonyo denai adiak sisihkan Bobby Kenzo ya Bang Ambutan